Joto no phai kaham. Tini yo khe chung salai nai rangzag ni tuimungma ni kauthai, Bible ni kau, nrao si yo de? Mathai bsung 7 mtang 12ma, rangzag ni tuimungma hingmo samo phai di pori ye nai na. Are ong mi, nrao being no nrao ni baoh ye tangri ni mchumo deino brao ni thing yo pho nrao tang di. Tma hing khe, bo se tuimungma bai duari rao ni phrungmo kau. Are ong mi, brouh rao bari choungkro ou, Jisu no khathoi khe pai ha, tre le mungha pho no nang ya aro wo le, hing ye choung ou. Are pho aro wo le paimung ya khou. Himba aro se raisa ching ou, Christian ongmo le keha dormo ya, bo le thangmung gboi sei. Sasro wo sa yag ou, je nung kuarenouh wo tong pho no, akhe tre zaga wo ong pho no, nung bodei khe khenai ya. Himba je somoi yo pho no, akhe je brouh souhlaimo bai pho no kaham samung no khe di, nung sasaoh kaham samung no mai ni mchumo deino, akhe nung joto ni ham yagmo no nung mai ni mchu khe, skang wo nini ham yagma no ri di. Kau wo nung khaukchui ye tong phuh wo, nung nang ye tong phuh wo, nung no pal rinai, nung bai bahcha ye tongnai, nung no nangkhruh nai. Skang wo le nung being ni khaukchuima no nangkhruh di, akhe brao bai pal tong di. Akhe nung se brom mainaima mchu khe, nung skang brom rinaima snungra di. Bodei khe le ong nai nang ya, je brouh nung nangkhruhmo abo brouh nini khaukchuimo sal wo nung no nangkhruhmo khe ong nai nang ya. Arphuh le bung nung no uklau pherao pho se nainai ya, are ong pho no tre keha suh le nung no nangkhruh ni phai nai. Ang chrai ong phuh le tausa rao brem brem khe hing ye tongmo no ang bari khe naithao yag ou. Bo khe ang steh phuh wo nai ye tongmo sei. Akhe ang pho no asuh phruh khe ye nai ye tongnai brouh ya. Akhe ang abo tausa brem khe hing ye tongmo no keha búthaih ye hoih ha, akhe tre tau bsa rao ni skang wo tuinang ye bera ye toing ou. Ang nai ni mchumo khe, sbo le abo tausa no nangkhruhphi, akhe áda tausa rao phai ye abo kthoi tausa no khosa ye tuinang ni ongmo no ang nuh ye bari khe khakchang ye ang ma tong ou. Akhe áda tausa rao khebu abo kthoi tausa ni samm wo phai ye pherao ye thanng ou, nang pho nangkhruh ya. Bodei khe ongmo le ang le bari khe chá yag ya ong ou. Are pho no ang choung ye nai mi, mungha ya mungha le krunglaimo tong khna abo le. Brekhe hing khe, ang sa ye khnari yanou. Joto brouh se lama wo sei, thangmungma ni lama wo. Keha ni uklau keha khe, abo dei khe chini kchar wo pho no brouh gbangma phaipai ou, je nangkhruh yag ni nang ye tongnai rao, akhe gbangma somoi se chung being ni nangkhruhmo nang ou. Kau khe, je keha suh nini buskang wo nangkhruh yag naima saing ye tong khe, arphuh le chung no bkha chang ye nainaima ni somoi sei. Isor nai ou, chung bung no nang de nangkhruh, nangkhruh ya. Kau wo abo brouh no chung se nangkhruh ya pho no, Isor tre keha ni deing yo nangkhruh ri ye hoih nai. Are pho no nini buskang wo nung nuh ye tongmo, nung no bkha nai yag thing yo le nung krai ye thanngmo se ong ha. Akhe tre khaohha wo khe nung se nangkhruhmai khe, bo le khakchang sing mainaima ni bthaima sei. Jodi se nung no poila wo bkha nai yag thing yo nung láiphla ye phaimaimo ong khe. Tma hing khe, Isor chini baoh ye keha ya keha no le zai khe ye toingmo sei. Abo le Elio ni baoh ye phaimo taukha ong pho no, akhe ksa ong ye tongmo no khatungsung nuhnaiha Samaria ni brouhha ong pho no, je nung nini thing yo mai ni mchumo deino tre brouh ni thing yo pho no abo dei khe di. Somoi le are se thanng ou, akhe slái ou. Tini yo khe nini somoi ham ou, tre sal wo khe tre being ni ham nai. Je nini yak wo tongmo le, abo le Isor ni srabo sei. Are ong mi, abo no tma ni asuh ging ong nai? Joto no ham yag di, bkha wo toing di, nini buskang wo je ong pho khaukchuima klái ye bahcha ye tong khe, ongmai ou, nung no bkha nai yagmo pho no uaingsouh ye bung no nangkhruh di. Gboima no tui ye tangnai rao le bo purthimbi yo tong phuh pho no khakchang sing mai nai sei. Isor choungmo ong khe tre keha video bai malaiphi nai. Sasaoh no jotno khe tinglai di.